Hello, a zan hnihnak tiang TGM online Global Revival Service ah thawngṭha kan hrawmtu nu le pa, u le nau, hawi le kom nan dihlak cungah kan i lawm. Bawipa Pathian nih nan umnak cio ah an umpi hna seh law thluachuah an pe ko hna seh. Tu bantuk caan, vawleicung thawngpang ṭhat lo lio caan, lungawṭawm le awlokchong ngai in le lungrethei ngai le lau ngai in kan um lio caan hna zongah Bawipa Pathian nih amah thawngṭha chim kho dingin le a hmun zungzalmi amah bia i ruahṭi kho ṭhan dingin caan a kan serpiak caah kan biakmi kan Pathian cu a min thangṭha in um ko seh. Atu lio kan tonmi thil hi COVID-19 hi ruah lo le chim lo awk hi a ṭhalomi thil a si. Kan hnu April thla ni 19 Sunday zing ah khan Google ah hin ka van zoh ve i atu tiang hi zawtnak a ngeimi hi 2.3 million kan si cang. I hi zawtnak hin minung nunnak a liammi hi tinghnih dengmang kan si cang ti hi hmuh a si. Culawng silo America rampi cu US rampi cu hi zawtnak ah hin hi zawtnak a ngei bikmi ram le hi zawtnak ah hin minung nunnak a liammi a tam bikmi ram kan si. Ting sarih le cheu luan nih hi zawtnak hi kan ngei cang i thong 40 reng lo nih hi minung hi zawtnak nih hi America ram ah minung a kan liamter cang. Washington Post ah New York doctor pakhat nih a chimmi cu minung pakhat cu minute pakhat dan ah kan nunnak a liam ee tiah a chim. Hi zawtnak nih hin zeitluk in dah minung nunnak kan der zia le minung nunnak a san a tlai lo zia le minung nunnak a ṭhawn lo zia hi a langhter ngai ti hi ka hmuhmi a si. Phungchimtu a ngan pakhat a hme pakua nih a chim bantukin vawleicung ah hin zeihmanh a tharmi um lo a ti bantukin hin hi zawtnak hi vawleicung tuanbia kan zoh tikah hin hi bantuk zawtnak hi a rak um lengmang ti hmuh khawh a si. A luan ciami thongkhat 346 ah kan zoh ṭhan si ahcun Europe ram ah zawtnak a rak chuak ciammam i minung 75 to 200 million tluk hrawng hi an rak thi ti a si. Hi zawtnak nih cun Europe i ummi minung zakhat chungah hin 60% hrawng hi a rak thah hna ti hi kan hmuh. Cu zawtnak cu an ṭih tuk, minung nunnak a liamter tuk caah tihin a min an auh. The Black Death tiah a min an pek. A sullam cu an nakmi thihnak ti khi a si. Thongkhat zanga kum 20 ah smallpox timi zawtnak America ram chung a rak chuak hoi i cu zawtnak cu America ram lawng si loin vawleicung ram ah hin million 56 nunnak a rak liamter hna. Native American kan timi Red Indian kan timi hna America ram ah khua a rak sa bikmi khua a rak sa hmasa bik hna pawl hna cu zakhat chungah 70 tluk hi an rak liam ti hi hmuh khawh a si. Cheukhat khuate khuate le bang hna le cheukhat tribe cheukhat phun le bang hna cu an mi an khua dihlak le an phun dihlak in an rak liam ti hi hmuh khawh a si. Cu bantuk in cun thongkhat zakua kum 18 ah a voikhatnak vawlei ral World War I a van dih lai te ah Spanish flu timi zawtnak a hun chuak ciammam i cu zawtnak nih cun million 40 in 50 karlak minung nunnak a rak liamter hna. Hi zawtnak hi vawleicung pumpi zakhat chungah 40% hrawng nih hin hi zawtnak hi kan rak ngei ti a si. 500 million hrawng nih hin hi zawtnak hi kan rak ngei ti a si. Culawng sungin thongkhat zakua kum 20 ah Africa ram Congo timi ah HIV AIDS zawtnak cu a chuak i 1981 ah fakpi in hi zawtnak hi a hun karh ciammam i million 25 in 30 ngar tluk hi minung kan rak thi ti hmuh khawh a si. Cu bantuk in cun a luan ciami BC chan ah siseh, AD chan ah siseh hi bantuk zawtnak hi a rak um lengmang ti hi hmuh khawh a si. Kan Baibal ca sung zong kan hmuhmi cu Egypt hna sinah plague a tlunmi Moses Moses hmang in plague zong a rak tlung. Khi bantuk pawl plague siseh, mangṭam siseh, zawtnak siseh timi hi vawleicung ah hin a rak tlung lengmangmi a si ti hi minung tuanbia kan zoh tikah hmuh khawh a si. Cu bantuk lawng si loin hin ral ramkhat ramkhat i doh ruangah minung hi 1 billion nak tam hi kan thi deuh cang ti hi hmuh khawh a si rih hoi. Cu lawng si loin kum khat ah hin abortion timi nau thah hi 56 million hrawng hi an um ti hi hmuh khawh a si. Cu lawng si loin motor accident ruangah hin kum khat ah hin 1.2 million hrawng hi minung kan nunnak a liam ti hi hmuh khawh a si. Cu lawng si loin motor ka i tlaih ruangah hma hma a hmumi lam a kal kho ti lomi a mit caw cangmi a thluak hmaan ti lomi minung hi 20 to 15 million hrawng hi kum fatin te kan um ti hi hmuh khawh a si. Nifatin te hi minung hi tingkhat le cheu tluk hi kan nunnak a liam e ti hi the World Health Organization nih an langhtermi ka vun chim. Vawleicung ah hin a tak a simi thil mipi le zei bantuk minung paoh nih zei bantuk biaknak paoh nih hrial awk a ṭhalomi thil cu thihnak hi a si. Cucaah C.S. Lewis Khrihfa hna i kan pa a simi pakhat nih hitin a chim. Thihnak timi cu hrial khawh a si lo i vawleicung ah hin a dik bikmi a hmaanmi thil cu thihnak hi a si i cu thihnak cu ahohmanh nih hrial khawh a si lo ee tiah a langhter. Na thi te lai ti cu zeidang nak a fiang deuh. Hitihin a ṭial: There's no certainty in life more than knowing that you are going to die. Na thi te lai ti cu a dikmi le a hmaanmi thil a si tiah a chim. Cucaah a thi te lai dingmi minung, harnak a tong te lai dingmi minung, fahnak a tong laimi minung nih hin zei bantuk ah dah kan ruahchannak hi kan chiah lai i khoika ah dah kan himnak hi kan chiah lai i khoika ah dah hnangamnak le daihnak hi kan kawl lai ti hi biahalnak a nganpi cu a si. Atu zan caan ah hin Isaiah a ngan 40 a hme paruk in pariat kar kha i ruah ṭi dingin kaan sawm hna. Hika chungah hin a hmun zungzalmi thil kan hmuh. Isaiah a ngan 40 a hme paruk in pariat kar. Bible ca kan min in um si ahcun nan Bible ca kau ve dingin kaan sawm hna. Nan ngeih lo a si, a si zongah poi lo. Hika zawn ah hin screen ah hin Bible ka van tar lai i cucu nan rak rel ve lai ding kaan sawm hna. Aw pakhat nih thanh tuah tiah a ti. Kei nih zeidah ka thanh lai tiah ka leh. Minung vialte hi ram bantuk men an si. Ramlak pangpar nakin an chan a sau hlei lo. Bawipa nih thli a thianter hna tikah ram cu an car i pangpar cu an uai. Minung hi ram bantuk men cu an si taktak ko. A si, ram cu a car i pangpar cu a uai. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. Sihmanhsehlaw kan Pathian bia cu zungzal in a hmun. A cathiang kan relmi cungah Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika zawn ah hin aw kan theihmi hi Pathian aw a si. I cu aw cu the promise, the voice of promise ti a si i biakamnak aw a si. Isaiah cauk hi phun tampi in ṭhen khawh a si i theologian pawl nih hin an ṭhen bikmi cu phun hnih in an ṭhen. A phunkhatnak an ṭhenmi cu hitin a si. Dal khatnak in dal 30 le dal kuanak tiang hi biaceihnak judgment tiin an ti i dal 40nak in dal 60 le dal dal 40nak in dal 60 le dal 60nak tiang hi ruahchannak le tho-ṭhannak, ser-ṭhannak, remh-ṭhannak, hope and restoration ti hi an ti. Dal khatnak in dal 30 le dal kuanak tiang nih hin zeidah langhter si ti a si ahcun Israel miphun hna Pathian biakamnak an zulh lo ruangah le an sual ruangah siasal dang an biak ruangah le Pathian dang an biak ruangah le Pathian bia an buar ruangah Pathian nih dan a tat hna. Cucu zeitin a tat hna ti si ahcun Bawipa nih Assyrian hna le Babylon hna cu hmang in Israel miphun cu dan a tat hna. Jerusalem biakinnpi cu khangh a si i Jerusalem hmun khua cu khangh a si i Israel ram cu mei khangh a si i a mi hna cu sal in tlaih an si mi uknak tang chiah an si. Mi nih ukmi ah an cang. Cu kong cu Isaiah dal khatnak in dal 30 dal kuanak tiang nih hin a langhter. Hi dal 40nak hin dal 60 le dal 60nak tiang hi nihin hi tihin a langhter. Babylon uknak tang a ummi hna nih Israel ram an kir ṭhan tikah a rawk ciami Jerusalem va ser ṭhan dingah le Bawipa nih an pupa hna chan i ruahchannak a rak pekmi hna biakamnak hna biakamnak a rak pekmi hna David fapa chungin a chuak lai dingmi Messiah kong hna hi ṭial a si. Tunai kan rak relmi Baibal cacang ahhin Pathian nih sal in a rak tangmi hna a rawk ciami Israel ram le Jerusalem ramh ṭhan dingin Bawipa nih Isaiah cu thawng thanh dingin a fialmi a si. I hika zawn text chung te ah hin cun Bawipa nih Isaiah cu thanh tuah tiah fial tikah hin hika hi nawlngeihnak hin a fial. Bawipa Pathian nih Isaiah cu nawlngeihnak a fial. Zeizong vialte sertu, zeizong vialte ngeitu, bawi lakah bawi bik, siangpahrang ah siangpahrang bik nih cun Isaiah, prophet Isaiah cu thanh tuah tiah a fial. Hika zawn hi Matthai ngan 28 hme 19 Jesuh Khrih nih van ummi le vawlei tang ummi le vawlei ummi vialte nawlngeihnak vialte pek a si cang hnuah zultu vialte hna cu vawleicung khua zakip ah va kal u law miphun zakip hna cu ka zultu ah va ser hna u tiah nawlngeihnak he a pekmi hna he khan aa lomi a si. Prophet nih cun Israel mi hna ca lawng si loin miphun vikip hna sinah thawngtan ding ah fial a si. Cu thawng cu zeidang si loin minung kan nunnak a tawizia hi than ding in Bawipa nih prophet Isaiah cu a fial. Minung kan nunnak cu hi tin hmanthlak in a langhter pangpar bantuk men le hramh bantuk men in a langhter. Chikkate a hun par i chikkate a hun keu i a uai ṭhan colhmi mi a uai ṭhan colhmi men ah khin a tahchunh. Thli nih a vun chem tikah an lo ti bantuk te ah khin a hun tahchunh. Cucaah James a ngan pali a hme 14 nih cun hitihin minung nunnak cu a chim. Caan tlawm caan tlawmte lawng chuak i a lo ṭhan chommi tichum bantuk an si tiah a ti. Salm caṭialtu nih cun minung nunnak cu zanlei sang thladem bantuk khi a si e tiah a ti. Cu lawng si loin hitin a ṭial i minung nunnak cu thaw bantuk khi a si i a nun chung ni hna cu a liam zau lai thladem bantuk men khi an si ko e tiah a ti. Samuel kuat hnihnak ngan 14 a hme 14 nih cun hi ti hin a chim. Kannih cu kan dihlak in kan thi hrimhrim ko lai. Vawlei i thletmi ti ruh ṭhan khawh ti lomi bantuk kan si e tiah a chim. Minung nunnak a tawizia le minung nunnak san a tlaih lu zia le minung nunnak a derthawm zia kha hitihin an langhter. Cucaah Salm Salm caṭialtu nih cun hitihin a chim. Salm a ngan 90 mi 12. Kan nunnak hi zeitluk in dah a tawi ti hi kan fianter law cutin cun kan fian deuh lai tiah Bawipa cu a ti. Minung kan nunnak a tawizia hi Bawipa kan fianter law kan fian deuh lai ee tiah a ti. Minung nunnak cu a him lo. Cozah pi nih a kilveng kho lo i a kham kho lo. Doctor hna zong nih an damter kho lo i an kilveng kho lo. Scientist hna zong nih an kilveng kho lo. Minung nunnak cu a him lo, a hmun lo. A hmunmi tu cu Pathian bia hi a si. Kan Bawipa kan Pathian mi cu thangṭha um ko seh. Hika zawn ah thanh tuah tiah a fial rihmi a pahnihnak cu a langhter duh rihmi cu hika zawn ah hin thanh tuah tiah Pa Pathian nih Prophet Isaiah a chimter rihmi cu harnak petu hna nan ral hna cu pangpar bantuk men in an uai ṭhan ko lai e ti hi a si. Kan chim hmasa bantuk khan Israel miphun hna cu Bawipa nih dan a tat hna i Assyrian ralkap hna hmangin Bible in ralkap hna hmangin Israel mi hna cu dan a tat hna. Hram an si, sal ah tan an si. Sihmanhsehlaw cu hramnak le cu sal tannak cu chikkhat te ah a hun lo ṭhan ko lai. Pangpar bantukin a lo ṭhan ko lai tiah a chim duhmi khi a si. Cucun kannih zong hi atu lio harnak kan tonmi coronavirus hna zong hi tlawmpal ah a lo ṭhan ding khi a si ko. Minung nih lungretheihnak harnak kan tonmi, fahnak ngaihchiatnak kan tonmi hna zong hi an lo ṭhan ko lai. Sihmanhsehlaw zungzal a hmun ding tu cu kan Pathian bia hi a si. Kan biakmi kan Pathian cu min thang ṭhan ko seh. Pathian bia cu zungzal in a hmun. Mirang nih cun the word of God is endure an ti. Pathian bia cu fahnak a ing, temnak a ing, nehsawhnak a ing. Sihmanhsehlaw zungzal in a hmun. The word of God is endure, but stand forever, it lasts forever. A luan ciami kum tampi ah Pathian bia cu rak ṭial cangmi a si. Moses chan in rak ṭial cangmi a si. Sihmanhsehlaw ral tampi hna nih Bible ah Bible cu an doh, Pathian bia cu an doh. Rom ralkap hna nih an doh, Assyrian, Babylon, Egypt, Greek a phunphun hna nih an doh. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu zungzal in a hmun. Cu lak hna cun Pathian bia cu an thleh, mei in an khang, an boh, an nehsawh sihmanhsehlaw Pathian bia cu a hmun. Atheist zumlotu hna le philosopher hna le fimnak lei a sangmi hna nih cathiam sang hna nih Bible ca cu a dik lo, a hmaan lo tiah an nehsawh i an soisel. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu zungzal in a hmun. Atu chan hrim kanmah chan hrim zongah biakinn tampi ah Pathian bia cu pulpit cung in kan chim duh ti lo, kan phuang duh ti lo. Pathian bia cu kan zum duh ti lo, kan pom duh ti lo. Bible cu minung nih ṭial sawm menmi a si tiah kan hlonh kan ne kan nehsawh sihmanhsehlaw Pathian bia cu a hmun lai. Bible cu a hmun lai. AD kum 303 ah Rom siangpahrang Diocletian nih Bible vialte cu khangh ding in nawl a chuah. Sihmanhsehlaw Bible cu tampi cu an khangh ko eh. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu Pathian bia nih a hmun lai ti bantukin a hmun. Bawipa min cu thangṭha ko seh. 1770 kum rian ah French philosopher a simi Voltaire timi nih atu hnu kum zakhat ahcun Khrihfa timi hi vawleicung in a um ti lai, a tlau lai i a um ti lai lo i Bible hi philh a si te lai e tiah a ti. Mi tampi nih an rak zumh. Sihmanhsehlaw Pathian bia cu a hmun. Atu hnu kum zakhat hnu zong a hmun lai. Atu hnu kum thongkhat, kum thonghra, a million zong ah Pathian bia cu a hmun zungzal lai. Kan biakmi kan Pathian cu min thang ṭha ko seh. Zeitiah cu a hmunmi Pathian a si i a bia cu a hmun. Pathian cu aa thleng lomi Pathian a si. A hmun zungzalmi Pathian a si. Bible nih cun Pathian bia cu Jesuh a si, Jesuh Khrih hi a si, Jesuh Khrih thawngṭha hi a si e tiah ti Bawipa min thangṭha ko seh. Peter kuatkhatnak a ngan pakhat a hme 25 nih cun hitin a chim, Bawipa bia cu zungzal in a hmun, thawngṭha nih a chimmi hna bia cu hi bia hi a si tiah a ti. Pathian bia cu Khrih thawngṭha hi a si. Bawipa min cu thangṭha ko seh. Hi Isaiah chan lio ahcun Israel mi hna ca an thawngṭha ṭha bik cu Bible an sal luatnak in an luat khi an caah thawngṭha ṭha bik a si. Sihmanhsehlaw kannih zumtu hna kan kan caah thawngṭha ṭha bik cu Khrih Jesuh kan zumhnak Khrih kong hi a si. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Hi Israel mi hna caah an caah thawngṭha ṭha bik cu Bible an sal an luatnak, teinak an hmuhnak, anmah ram te an um khawhnak an caah thawngṭha a si. Sihmanhsehlaw atu chan kanmah zumtu hna caah kan caah thawngṭha ṭha bik cu Vanbawi Fapa Jesuh Khrih nih vailam cungah a thisen thlet i sual ngaihthiam kan sinak hi kan caah thawngṭha ṭha bik cu a si. Bawipa mi cu thangṭha um ko seh. Cu thawngṭha cu zungzal in a hmun. Khrih thawngṭha cu Pathian he kan i remnak a si, Pathian hmual Pathian hmual langhnak a si, kan damnak a si, kan ṭhawnnak a si, kan luatnak a si. Bawipa mi cu thangṭha in um ko seh. Peter kuat khat ah ngan pakhat hme 24 Pathian a zum i a cohlangmi cu an minung sinak cu thi ko hna hmanh sehlaw an thlarau Pathian bia cu an thlarau Pathian bia chungah zungzal a nung i a hmun e a ti. Bawipa mi cu thangṭha ko seh. Amen. Bawipa kan lawm tuk. Hika zawn ah hin kan pumsa cu thi ko hmanh sehlaw kan thlarau chungah Pathian bia um caah zungzal kan hmun e tiah Peter nih hremnak a ing liomi hna, harnak a ing liomi hna caah sinah ca a kuat hna. Cucaah Pathian bia cu an i ruahchannak a rak si. Pathian bia cu an himnak a si. Pathian bia cu an ṭhawnnak a si. Zei bantuk harnak an ton ah, thong an tlak ah, hremnak an in ah Pathian bia in an i hnem i Pathian bia in an an i kom i Pathian bia in Pathian cu an thangṭhat. Sunparnak lianngan a Bawipa ta si ko seh. Jesuh Khrih nih Matthai ngan panga hme le riat ah hitin a chim. Mah hihi philh hlah u, van le vawlei a hmun chung paoh cu phungbia hi phungbia he a deh pakhat hmanh siseh, a ri pakhat hmanh siseh a rawk lai lo. Zeizong vialte hi a donghnak a phak hlan ah cun a rawk lai lo tiah a ti. Pathian biakamnak cu a hmun lai i a cang lai i a si hrim lai. Bawipa mi cu thangṭha um ko seh. Pathian bia cu a tlingmi a si. Isaiah nih Jesuh Khrih a chuah hlan kum 700 ah vanbawi fapa cu Messiah cu Bethlehem khua ah a chuak lai i anih cu nuthiang sinin a chuak lai i amah cu misual mi hna caah thah a si lai i hrem a si lai tiah a rak phuan chung. Cu a phuan chungmi cu Jesuh Khrih sinah a tling taktak. Jesuh Khrih hrimhrim lawng nih Jerusalem kutka a luh lai ah hitihin a chim, mi fapa cu tlangbawi upa hna nih a kan tlaih lai i thong a kan thlak lai i a kan hrem lai i a kan vuak lai i vailam ah tah ka si lai i ni thum hnu ka thi lai i ni thum hnu ka tho ṭhan lai e tiah zumtu hna cu a rak chimh hna, a zultu hna cu a rak chimh hna. Zultu hna nih an rak zum kho lo. Ziah Jesuh Khrih nangmah tluk a ṭhami mi ṭha pa dawtnak lungthin a ngeimi cu tucun a si khawh ṭung lai lo tiah an ti. Zeicah ti ahcun vailam thahnak cu dantatnak vialte lakah a fak bikmi a si. Sihmanhsehlaw vangbawi fapa cu a chim bantuk tein a thi i a chim bantuk tein nuthum hnu ah a tho ṭhan. Bawipa mi cu thangṭha an ko seh. Cu vangbawi fapa nih cun ka ra ṭhan te lai e a ti. A chim bantuk tein a thi i a chim bantuk tein a tho ṭhan i a chim bantuk tein a ra ṭhan lai. Cu a rat ṭhan hlan cu Bawipa bia Pathian bia cu a hmun zungzal lai i cu a rat ṭhannak zong cu a tak a si i zakhat chung zakhat a fiangmi si zakhat chung zakhat a si hrimhrim lai dingmi khi a si. Bawipa min cu thangṭhat an ko seh. Cucaah zultu hna nih harnak an rak ton tikah, fahnak an ton tikah, thong an tlak tikah an i ruahchannak cu Jesuh Khrih rat ṭhannak Pathian bia hi a si. An i hnemhnak, an i dawtnak, Khrih muisam an luat an langhnak cu Pathian bia hi a si. Bawipa mi cu thangṭhat an ko seh. Harnak an ton, lawmhnak an ton, zei thil an ton caan paoh ah Pathian bia cu an i lawmhnak le an i hnemhnak a si. Phungthluk bia ngan 30 a hme panga nih hitin a chim. Pathian nih biakamnak a sermi paohpaoh cu biatak a si tiah a fiang cang. Amah chung i ai dawrmi caah cun amah cu phaw a si a ti. Bawipa mi cu thangṭhat um ko seh. Pathian Pathian bia cu kan phaw a si. An kan a kan kilventu a si. An kan a kan khamhtu a si. Kan i dawrnak a si. Bawipa mi cu thangṭhat um ko seh. Ngaihchia mi hna, lungrethei mi hna, vansang au in ummi hna, kan i dawrnak cu zeidang si loin, rumnak si loin, mi si loin, cozah si loin, doctor le mifim mithiam hna si loin Pathian bia tu hi a si. Bawipa mi cu thangṭhat um ko seh. Biathlam a ngan pathum a mi 14 nih hitin a chim. Hi bia hi zumh awk tlak le a maanmi, a maan taktakmi tette a si e a ti. Pathian bia Jesuh Khrih thawngṭha zeidang nakin a dik deuhmi le a hmaan deuhmi um lo. Salm caṭialtu Salm a ngan 19 a hme pasarih. Bawipa phung cu ṭhat a tling. Nun thar petu a si. Bawipa nawlbia cu bochan awk a tlak, fimnak a baumi fimnak petu a si. Amen. Bawipa bia cu fimnak a baumi hna kan caah fimnak petu a si. Bawipa hngalh cu fim hram thawknak a si. Amen. Bawipa a ṭha tuk. Bawipa kan hngalhnak, Bawipa bia kan hngalhnak nih fimnak zong a kan pek i kan nunnak sullam zong a fianter. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Salm, Salm ṭhiamṭhiam, Samuel 19 hme pariat. Bawipa phunglam cu a hmaanmi an si, cu phunglam a zulmi cu an lung aa lawm. A nawlbia cu dinnak lei ah khan a tlingmi an si i hngalhthiamnak lungthin pe khotu an si. Bawipa bia cu dinnak petu le hngalhthiamnak lungthin pe khotu a si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu bia vialte Jesuh cu bia vialte Jesuh Khrih nih hitin a chim. Matthai ngan 24 me 35 van le vawlei cu an rawk lai sihmanhsehlaw ka bia cu zeitik hmanh ah a rawk lai lo ee ti. A hmun zungzalmi Pathian bia, a hmunmi Pathian ahin kan i ruahchannak, kan lung, kan lungthin, kan zeizong vialte hin chia ding hin atu zan caan ah hin kaan sawm hna. Minung kan nunnak cu a derthawmmi a si. Minung kan nunnak cu chikkhat te ah a lo ṭhan lai. Minmei bantuk a si. Zanlei sang thladem bantuk a si. Pangpar bantuk men a si. Sihmanhsehlaw zungzal a hmun dingmi cu kan Pathian bia hi a si. Kan ral hna, harnak kan tonnak hna cu chikkhat te ah an lo ṭhan te lai. Israel miphun hna nih Assyrian hna le Babylon sal exile saltannak an ngeihmi cu chikkhat tuah ca lawng a si. Sihmanhsehlaw zungzal a hmunmi cu Pathian bia a si. Cu bantuk cu kan kannih zong nih harnak kan tonmi hna hi, lungretheihnak kan tonmi hna hi, fahnak thihnak kan tonmi hna hi chikkhat ca lawng an si. Zungzal a hmunmi tu cu Pathian bia hi a si. Cu Pathian bia nih cun ṭhawnnak a kan pek i cu Pathian bia nih cun damnak a kan pek i cu Pathian bia nih cun fimnak a kan pek awk a si. Bawipa nih cun thangṭha in ko seh. Cu a hmun zungzalmi Pathian bia tu ah hin kan i ruahchannak le kan lungthin le kan nunnak vialte hi chia ding in hin atu zan caan ah online in thawngṭha rak ngan vialte kan sawm hna. Hawidawt hna, ka nu le ka pa, ka hawikom, ka nau, ka u, nan sining ka thei lo. Sihmanhsehlaw kei nih ka theihmi tu cu a hmunmi Pathian bia hi a si. Cu a hmunmi Pathian bia tu ah hin na nunnak ah harnak na tonmi vialte, awlokchong na um na ummi vialte, thaizing kong ah na lungre theihnak vialte Pathian bia tu hin a hmunmi tu ah hin chia ko tiah kaan sawm. Pathian bia na lungthin dihlak na ruahchannak dihlak na chiah si ahcun thaizing kong na lungre thei hrim na lai na lungre thei hrimhrim lai lo. Zeicahtiah cun thaizing cu Pathian thawng in khua a dei lai i Pathian thawng in a sunparnak ca ka nung kho lai ti na theih lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. A hmun zungzalmi Pathian bia kan ngaih tikah hin kan nunnak sullam zong a fiang. A hmun zungzalmi Pathian bia nih cun minung kan nunnak cu a tawite a kan ti. A hmuh cucaah cun amah sinah cun cu a hmunmi Pathian bia ahcun kan lungthin kan rak chia ding ah a kan chimh bantukin Pathian bia kan hngalhnak nih hin kan nunnak sullam hi a fianter lai. I Pathian bia a hmun zungzalmi kan i ruahchannak nih hin Bible ca rel duhnak zong hi a kan pek lai. Hi Bible ca hi a sawsawh men a si lo, Pathian bia a si. A hmun zungzalmi a si. Atu hnu kum thong kum thong zakhat zong a hmun rih lai. Jesuh Khrih rat ṭhan tiang zong a hmun rih lai. Vancung ah Bawipa sungparnak a rat tikah kan kai tiang zong a hmun rih lai. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Hi bia hi kan ca kan nunnak siseh, kan i ruahchannak siseh, kan nunnak si ko seh tiah tu zan caan ah online in thawngtha rak ngaimi vialte kaan sawm hna. Pathian bia kan relnak thawng le Pathian bia kan i bochannak thawng in cun Pathian zeirellonak nun le vawlei pumsa duhnak hlawt duhnak lungthin a kan cawnpiak lai i cun vawlei cungah hi mah le mah aa uk khomi kan si khawhnak hna a kan cawnpiak lai i a kan forhfial lai. Bawipa min cu thangṭha um ko seh. Hi bia cu hi Bible cu Pathian nih a thaw chuah hnawhmi a si. Pathian bia a si. A zungzal in a hmun dingmi a si. Tuzan caan ah ka nu le ka pa hna, ka hawile dawt hna, a hmun zungzalmi Pathian bia tu ah hin kan ruahnak, kan zeizong vialte hi chia ding hin kaan sawm ko hna. Pathian bia a simi Khrih thawngṭha hrim hi aupi ding zong in kaan sawm hna. Hi Pathian bia aupi hi pastor rian lawng a si lo, evangelist rian lawng a si lo, Khrihfa upa hna rian lawng a si lo, hruaitu hna rian lawng a si lo. Zumtu vialte kan dihlak in Jesuh Khrih nih fialmi kan si. Lamkaltu ngan pakhat hme pariat in siseh, Matthai ngan 28 hme 19 siseh, vawleicung khuazakip ah va kal in Jerusalem in Judea Samaria in vawleicung khuazakip ah Khrih thawngṭha phuan in zultu ser ding hi kan rian cu a si. Vawleicung ah Khrih thawngṭha a sunglawi tukmi zungzal a hmun dingmi a thei lomi 3 billion cung an um rih. Hi thawngṭha a thei bal lomi Jesuh Khrih min Pathian bia a thei rih lomi vawleicung ah hin an tam tuk rih. A sunglawi tukmi ṭhawnnak a simi Pathian he remnak a kan sertu thawngṭha a thei lomi an tam tuk rih. Pathian hmualngeihnak ṭhawnnak a thei lomi an tam tuk rih. Cu than ding ahcun Bawipa nih Isaiah a fial bantukin lamkaltu hna a fial hna bantukin Bawipa nih atu hi nangmah le keimah a kan fial ve. Tuzan caan i ka nu le ka pa, ka u le ka nau hna, hawi dawt hna, hi Khrih nih a kan fialmi hi ṭuanvo la ve cang ding in kaan sawm hna. Caan tampi ahcun kanmah ṭuanvo a si lo tiah kan i ruah kho men. Caan tampi cu ah ka ti kho lo ti kan i ruah kho men. Sihmanhsehl Pathian bia nih nan ti khawh lai a kan ti. Bawipa min cu thangṭhat um ko seh. Bawmtu Thiang Thlarau kan ngei. Bawmtu Thiang Thlarau kan ngei. A hmun zungzalmi Khrih thawngṭha phuan cio dingin nu le pa u le nau hna kaan sawm hna. Cu zeizong vialte a phi a pe khotu, a answer khotu, ruahchannak a pe khotu, damnak a pe khotu, ṭhawnnak a pe khotu ah hin kan ruahchannak, kan zumhnak, kan zeizong vialte hi chia ding hin kaan sawm hna. Kanmah TTM zong nih hin kan i tinhmi cu hi Khrih biatak a simi Pathian bia zungzal a hmun dingmi Khrih thawngṭha hi vawleicung khuazakip ah aupi ding hi kan number one mission cu a si. Nu le pa u le nau hna, thlacamnak thlacamnak rak kan bawm cio ve u. Mano lawngte kan si. Thlacamnak in rak kan bawm cio ve u ti kan sawm hna. Khrih tehte kan si kannih cu. Kannih cu Khrih ta kan si. Kannih cu Khrih chungah a hmunmi kan si. Kannih cu Pathian bia aa thleng kho lomi Pathian bia a ngeitu kan si. Kannih cu aa thleng lomi Pathian ngeitu kan si. Ruahchannak Pathian a ngeimi kan si. Kannih cu vawlei mi kan si lo, kannih cu vancungmi kan si. Thla ka cam lai. Bawipa kan i lawm. Sunparnak le lianngannak cu a zungzal ah ma ta si ko seh. Zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi na bia, zeitik hmanh ah aa thleng bal lomi nangmah kan i ngeih caah Bawipa kan i lawm i na min thiang cu kan in thangṭhat. Bawipa prophet Isaiah hmang in Bawipa minung nunnak a tawi zia le Bawipa nangmah na bia zungzal ah hmunnak i Bawipa atu zan caan ah na kan chimh ṭhan caah kan i lawm na min thiang kan in thangṭhat. Bawipa hi na bia atu zan kan phuanmi Bawipa rak kan fianter ṭhan ko tiah na sin ah thla kan cam ko. Atu zan caan ah Bawipa online thawngṭha a rak ngaimi vialte hna an caah thla ka campiak hna. Bawipa hi zungzal a hmunmi na bia hin kan i ruahchannak kan thinlung kan zeizong vialte kan chiah khawhnak ca dingah thla ka campiak ko hna. Bawipa nangmah nih cun Bawipa Isaiah cu thanh tuah ti na fial na fial Bawipa lamkaltu hna cu thanh tuah u ti na fialmi hna rian cu kanmah zong nih hin atu zan caan ah hin atu zan thawk hin thanh ve ding in Bawipa kan i tim ve cang. Na na thawngṭha cu thanh ding kan i tim cang Bawipa nangmah kan in herh ko. Bawipa ṭhawnnak a simi na bia nang nangmah hremnak an petu na bia Bawipa nangmah sunparnak a petu na bia ah hin Bawipa aa phung khomi le Bawipa a nung khomi kan si khawhnak ca ding na sinah thla kan cam ko. Bawipa tu caan caan ah thawngṭha rak ngaimi vialte Bawipa nangmah nih an umnak cio umpi ko hna law Bawipa nangmah nih lam hruai ko hna law Bawipa na bia nak cawm hna law na bia nak fimnak chim hna law Bawipa na bia an nunnak sullam rak fianter ko hna tiah an caah thla ka campiak hna. A hmun zungzalmi kan i ruahchannak cu na bia hi a si. Na fa Jesuh Khrih min in thla kan cam. Bawipa nih sunparnak co ko seh.